Pagkatemuse. Oke, de' pitu tu. Sine kam? Hoy, magtaba-taba na kam si Ato dulu. Vice, vice. Vice, vice. Oke, oke. Atak si Gap. Si Gap. Bismillah ne. Ini ada barangay, ya. Ini barangay Ria diyan, atau barangay Ria diyan. Si sulat matu'u-tu'u. Magsisessa' sa miya'an. Dina'ak kampani tu matu. Ine bissaraku. Duma'in pe ine, ine langkakun. Sa' bissaraku. Duk aduk lu, si parenthesis lu, ta'at te bi, enten bi, ubus duk ta'at te bi, ine posisyon-ten bi. Pamane ta'at bi, kun lu na. Oke, oke, oke. Alen bi, posisyon bi, o, si parenthesis. Oke. Ese bi lu, kene posisyon bi ne. Kēmon. I am sing ne si I am. English inin, Jay. English inin. Yakanin. Puwas amban ininen, amban bissaraku ininen. Bismillahirrahmanirrahim. Aku, tiya' aku ngajanji' bennal te'ed hinangku kawajibankun. Duk kapatutankun si takole'-kole'ku si alen. Si Yakan Overseas Workers Association tamanan ubus termkun. Si Yakan Overseas Workers Association tamanan ubus termkun. Ngajanji' ku protektahanku tumpukan yowa inin. Ngajanji' ku protektahanku tumpukan yowa inin. Duk patenganku me' a'anen. Duk paniya' ku in parsuppatannen duk Philippine Embassy tu'u si Riyadh, Saudi Arabia. O Tuhanku, tabanganun ku. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.